Snăn Jrai New Free, lŏm kơkuh kơ jih jang met khua wa mduôn ƀuôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn rơnŭk anai, arăng pia anŭn anăk kai đer hăng ama, anăk kra đer hăng amĭ. Anŭn arăng pia anŭn lač ƀơ̆ng kôm tô ƀu hmư̆. Snăn lu anăk Đêga drei anŭn đưm đă ră hlâo dih. Hmư̆ biă. Ñu pia anŭn tơlơi pơtô lač anăk kơ čô. Ƀơi đưm đă ră hlâo dih, rơnŭk hăng hmei pô anŭn mâo thâo ôh bruă anai tơlơi dih ôh ayŏng amai adơi. Hmei kơnơ̆ng čih bruă ngă hma pla mơ̆ng kơtar đôč, ru amĭ ama đôč, ƀu thâo ôh tơlơi kơ nao Bình Dương Đồng Nai. Đeh mrâo anai msĕ si anŭn arăng pia rơnŭk anai rơnŭk 4.0. Rơnŭk 4.0 anai kâo mĭn msĕ rơnŭk ñu mngač biă, laih anŭn ñu thâo hluh thâo sang biă. Biă dah anŭn kâo lăng mluk hĭn kơ phŭn đưm đă hlâo. Rơnŭk msĕ si hmei pô. Sĭt tơlơi mluk. Amĭ lač kĭn mâo gô, ama pơtô kĭn ƀu gưt, ñu pia djŭm djŭp hăt. Mơdah gưt asai, tơl djai asai. Snăn jih jang anăk Đêga drei anai, mâo hmư̆ asăp amĭ pơtô, hmư̆ asăp ama pơtô ôh, mjuăt ôh. Hmư̆ lăm asăp tui hlui asăp Yuăn yơh rơnŭk anai. Hmư̆ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam pơtô lač. Kơnuk kơna Cộng sản pơtô lač anŭn, ñu lač kơ drei anŭn, kơ tơlơi ñu lač lŏn ñu pô đôč, ñu pia. Lŏn ñu pô đôč. Ñu lač mơ̆ng krĭng nă lơma tĕ krĭng Tây Nguyên anŭn ñu lač lŏn ñu pô đôč. Ñu kơtĭng ñu yap mă kơdrek mơ̆ng thŭn 1975. Hrơi 30 mlan 4 đôč. Biă tĕ ih ƀuh ih hlâo kơ hrơi 30 mlan 4 thŭn 1975 sĭt ngă lŏn anŭn. Lŏn hlơi. Anŭn ih ƀuh yơh. Lŏn dăp ngư anăk Đêga drei. Mâo djŏ lŏn Yuăn ôh. Lŏn kơnuk kơna Cộng sản ôh. Snăn yơh. Mă mơ̆ng anŭn truh kơ anai dŭm 49 thŭn êgao laih. Sĭt ngă. Lŏn jik bruă kĭn mâo, lŏn ngă hma kĭn mâo, lŏn pla kơmŭn kơtơr kĭn mâo, lŏn dơ̆ng pưk sang kĭn mâo. Đeh mrâo anai mâo lŏn jik bruă ngă hma ôh ayŏng amai adơi. Snăn yơh sĭt ngă drei čang mâo lŏn ala hma mdê, djuh ia. Drei kơnơ̆ng jing sa ai sa pran đôč. Sa ai. Drei đăm yap ôh. Ayŏng anai, adơi adih, mthê mthê. Lăm jih jang ama tỉnh Tây Nguyên anŭn. Lăm anŭn nơ a ñu 37 djuai ana. Anăk Đêga djuai hriet. Drei sa ai. Snăn yơh. Phŭn kŏ mjing. Ñu pia Đêga Central Highland. Lăm anŭn hlơi pô djă, Y Duen Ƀuôn Dap. Y Duen Ƀuôn Dap. Ñu mă bruă ta lăm čar Mi dih. Čang ƀuôn sang drei ru ñu pô kơ tơlơi mơit. Yam mơnơ̆ng mơta kơnuk kơna Cộng sản tŭ juă ngă sat, mă lăm nă pia djuh ia hma mdê drei, mă lŏn ala hma mdê drei, mă anăk dăm êra drei, čăm ƀing theng kơnua. Ih ƀuh anai hĭn, ñu nao mă anăk ƀuôn sang drei, wơ̆t kơ Yuăn ñu pô msĕ mơ̆ ñu nao ngă bộ đội. Laih anŭn hlăm ñu pia anŏ pia hriăm, ñu pia quân ngũ anŭn, bộ đội anŭn. Sĭt ngă thâo mơnuih thâo djai, thâo ñu pia thâo ƀăm, thâo kơông, ƀu mă, thâo keh ka, yua dah ñu čăm. Snăn yơh ih ƀuh yơh rơnŭk anai. Mơ̆ng adih, ih ka ƀuh ôh. Truh hrơi ih mâo 40 thŭn êgao, ih ƀuh yơh. Ih thâo krăl yơh. Yuăn pia kơ giá trị. Ih noh. Ih pô wơr bĭt ih noh anŭn sĭt ngă. Ih noh anŭn yôm snăk. Sĭt noh. Ih noh anŭn jing ih noh yôm kơ ih pô. Ih lui ih noh anŭn, sĭt ih lui anai. Ih wơr bĭt hĕ. Ih hưp ham tơlơi hyu hiă, tơlơi hmư̆ asăp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Nao kơdŏ, nao mŭñ. Snăn yơh ih ƀuh yơh anăk Đêga drei. Sa hrơi adih, ih pô dôk mô̆ anak, dôk ung sang. Ih ƀai kơ ƀing, tai kơ ƀing, anai ƀai đe mơ̆ lač. Ih ƀă anak lăk čô, ih ƀuh yơh hrơi adih, mâo mâo lŏn jik bruă ngă hma ôh. Ih lĕ ih nưh ih lač hă, ih mă bruă kơnuk kơna. Sa hrơi adih, tlĕ hĭn lŏ, ih mă bruă kơnuk kơna. Ñu duah phung kơnhâo hĭn. Mơdah ñu duah phung mluk hĭn. Drei ka thâo krăl ôh tơ anŭn. Msĕ si thŭn 1975, anăk Đêga drei tham gia ñu pia. Ngă ling khan kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ƀiădah lăm anŭn ñu kết nạp đảng viên. Hlăm đảng viên anŭn sĭt ngă, ñu ƀu yap ôh mơnuih hmâo thâo hră mơar Yuan pia trình độ văn hóa. Ƀiădah ñu yap ih, hlăm ai tiê ih hur har. Mă bruă ñu, hmư̆ asăp ñu, tui hlue ñu. Tơdah ñu nạp ih, kết nạp ih đảng viên. Laih truh anai hĭn sĭt ngă. Đơ phung ñu pia mơ̆ hmâo tôm hrăm hră mơar ôh. Wơ̆t tơdah ñu hmâo công lao kơ kơnuk kơna cộng sản dưn. Wơ̆t tơdah ñu hmâo đảng viên dưn. Arăng ăt mơdai mơ̆ ñu, brơi wĭt kơ ƀôn sang. Arăng mă, ruah mă mơnuih mrâo anai hĭn, mơnuih thâo hrăm hră mơar. Ñu pia anŭn, Yuan pia anŭn, phung ñu ƀu ñuôi sŏ anŭn. Msĕ si Y Thông, Ƀuôn Keng, xã Ia Bă, mơdah anŭn xã Ia Bar, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên, msĕ si Rơlan Lâm. Ñu laĭ ang yơh, ñu laĭ. Kâo anai, ñu laĭ anŭn Thiếu tướng Rơlan Lâm, Giám đốc Công an tỉnh Gia Lai. Ƀiădah hlăm boh kŏ anai mơ̆ hmâo ƀiă ôh dlô hlăm kŏ anŭn. Tơdah mơnuih ih hmâo dlô anŭn, ih mă bruă kơ ih pô, ih ƀu mă bruă ôh kơ pô mkăn. Ih đăm ôh ao ôh, kă ôh grat pô mkăn. Grat anŭn grat phung tơjuă ngă sat, mă lŏn ala mă dê anăk Đêga drei. Snăn ih laĭ ih yôm snăk, ih laĭ ih thâo snăk, ih laĭ kơhnâo snăk, ih laĭ. Ƀiădah ih mơ̆ ƀăng ôh hlăm Y Duen Ƀuôn Dap. Kâo ƀu thâo ôh Y Duen Ƀuôn Dap ñu hmâo trình độ, mơ̆ hmâo trình độ ôh, ƀiădah kâo ƀuh tơlơi ñu ngă. Ih gao hĭn phung hmâo trình độ msĕ si diih. Snăn ih mrâo anai ih ka thâo krăl ôh. Hrơi adai tương lai ih tơnŏk ih nao. Ih mĭn laĭ ih hrăm hră mơar. Ih thâo mĭn. Ih blư̆ mnia. Ăt tui Yuan mơ̆ blư̆ mnia. Kâo ka ƀuh ôh anăk Đê blư̆ mnia, ka ƀuh ôh anăk Đê hmâo sang ih dêh, Yuan pia nhà xe, ƀu ƀuh ôh. Kơnơ̆ng rông ih hmâo ih ƀao, anai anŏ rông hmâo ƀao, ŭn mơnŭ kơ hmâo anŏ rông rai. Snăn yơh hrơi adai ih ƀuh yơh tơlơi kơnap ih. Ih lui wơr bĭt hĕ. Ai tiê ih ơi laih. Ơi ai tiê ih ƀu gum gôp ôh kơ bruă anăk Đêga. Ih năm gôp hĕ bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Kâo ƀuh lu yơh, kâo găn lu yơh. Amiêt wa phŭn dô. Msĕ si yang ai kâo mă ama čuah ñu dôk ti ƀuôn Bir. Ñu nao tham gia kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam thŭn 1975. Ñu pia anŭn ñu hmâo huy chương hạng nhì, kháng chiến, ñu huy chương kháng chiến hạng nhì, ñu hmâo đàng hoàng. Ƀiădah sĭt ngă, truh ñu mơdŭn khua, mơ̆ mă, phung kơnuk kơna tui duah ñu hĕ. Ñu pia ru ñu sai pơ̆k sai sang hĕ, mơ̆ mơ̆. Ñu lợi dụng ih đôč, msĕ si ia boh krĕ, boh krĕ ñu djĕt, jĕ ia ƀăt ñu wai yơh. Snăn kơnuk kơna anai, jai ih hmâo ai tiê anai ñu ru, ñu plư ih, plač ih, mă ai tiê ih. Laih hrơi adai ih ƀuh yơh, ih ƀă anăk lăk čô ih mơdŭn khua adai ih ƀuh yơh. Ih blŏk kơ tơnăn bloh ih laĭ ƀu. Ai hmei anŭn mă bruă anăk Đêga drei ih. Čăk hĭn, ƀuh yơh tơnăn. Yuan pia măt ƀo mơ̆ loh lăm čông. Khua muộn rồi, nhục con gà. Snăn yơh. Đơ phung đeh dăm êra anăk Đêga dôk ti dăp ngư Tây Nguyên. Mông anai ih hơ̆k mơak. Mông anai ih tlao mưč kơ anăk Đêga. Mông anai ih hơ̆k mơak, ih tui hlue kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ƀiădah ih lăng 40 dŭm thŭn ih dơ̆ng ih dai, ih ƀuh yơh tơlơi kơnap ñai hlăm ih pô. Ih mơ̆ hmâo lŏn jik bruă ngă hma. Kơnuk kơna Cộng sản mơ̆ brơi ôh kơ ih lŏn jik bruă ngă hma. Tơdah ih hrăm truh kih, tơ ih truh kih. Laih anŭn ih mă bruă kơ ñu hlăm chủ tịch xã, mơdah chủ tịch huyện, mơdah tỉnh. Snăn kơ ih hmâo ƀiă prăk. Kơ yua prăk anŭn sĭt ngă, prăk anŭn kơ ƀuh đa số Yuan pia anŭn. Prăk anŭn sĭt ngă, ñu pia lợi dụng chức vụ và quyền hạn, tham ô tham nhũng, đa số tham ô tham nhũng. Snăn mơ̆ pơ̆k mơ̆ sang. Msĕ si Y Thông. Anai Y Thông, Ƀuôn Keng, xã Ia Bar, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên anŭn. Ñu hmâo sang ti anŏ ngã ba thị trấn Hai Riêng, ƀuôn Hai Klŏk anŭn. Tức là ƀuôn Hai Klŏk, ƀuôn Hai Riêng anŭn. Ñu hmâo sang tơ anŭn, sang tăn tơ anŭn. Laih ñu hmâo sang ti thành phố Tuy Hòa dih. Sang anŭn ñu hmâo prăk mlan ôh, sang anŭn ñu pia ih kơ hộ hàng ƀuôn sang, ñu hối lộ, lợi dụng chức vụ ñu đôč. Ih hộ hàng ƀuôn sang đôč, arăng brơi prăk anŭn, rŏk prăk brơi kơ ñu. Brơi ñu msĕ si xã, ñu pia Bù Nhìn. Brơi ñu msĕ si ră pia anŭn, sa čô mơnuih, msĕ si Mok TV anŭn, pĭt samơ̆t kơ dah samơ̆t, pĭt sơhai dah sơhai. Anŭn tơlơi anŭn ñu hơ̆k mơak đôč, kơnơ̆ng ñu đôč, ană čô ñu đôč. Bơ dŭm anŭn, Hlăm ƀuôn Keng anăn. Dŭm boh, dŭm pluh boh sang. Leh dŭm tuh čô anak dăm êra. Snăn ih ủng hộ ñu, ih hơ̆k mơak mbĭt hăng ñu mơ̆ mâo ôh, ñu mơ̆ ngă kơ ih pô ôh. Snăn mông anei ih hơ̆k mơak, ih lač kơdăp nang leh, ih lač mâo điện đài leh, mâo xe họa djăm ƀơ̆ng leh. Ih dlăng mơ̆ ih hrơi adei. Mơ̆ mâo lăn jik bruă ngă hma ôh. Anak ih, ih, leh anăn dôk mơ̆ anak ih kiêng anak ih, anak ih kiêng anak ih, jing čô čĕ ih rĕ krai ih, mơ̆ mâo lăn jik bruă ngă hma ôh. Kơnơ̆ng ih duyên đôč, ƀuôn dap đôč. Čang brei anak Đêga drei khul hơjăn mă wĭt lăn anak Đêga drei. Hlăm krĭng Tây Nguyên, mơ̆ng Quảng Trị dih, truh ƀơi anei. Čang brei anak Đêga drei, mâo ala hmam dê, msĕ si drei ƀuh, ti anôk thành phố Tuy Hòa, ala hmam dê sơngă, trăp tring sơngă. Msĕ si čim phiêr, Yuăn pia anăn, Yuăn pia con cò bay thẳng cánh, msĕ si khăng kơtang yơh. Prŏng đei. Ih mă ñu pia ih prŏng đei. Ñu pia prŏng snăk. Snăn tơdah anak Đêga drei, lŏ mơ̆ jing ngă mơ̆ jih. Ala dơ̆ng pơ̆k dơ̆ng sang tui hluê ih čang. Snăn so sánh Yuăn pia, bi hmô anăn, tô hmô anăn. Msĕ si Y Thông, nê Y Thông, rah Lan Lâm, leh Y Lương, nê Y Lương, leh anăn hlei pô, mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, grăp krĭng Việt Nam, krĭng Tây Nguyên anăn. Mơ̆ mâo ƀăng ôh, msĕ si phung Y Duen. Yua Y Duen anăn, ñu mă bruă kơ anak ƀuôn sang čang brei khul hơjăn. Snăn ih đăm tự hào ôh, ih lač kâo anei giám đốc công an tỉnh Gia Lai. Kâo anei mă bruă kơ đại hội, quốc hội, kâo dlăng 10 tỉnh hlăm krĭng Tây Nguyên. Xin lỗi, kâo lač ih. Ih không, Yuăn pia anăn so hăng Y Duen, ih chả là cái gì hết. Ih mă kơ bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam plư ih đôč. Hrơi adei ñu dưm ih drao ih, ih djai đôč. Snăn ayŏng amai adei. Snăn klei mtă anei brei ƀuôn sang drei dlăng yơh mơ̆ng anei kơ anăp. Ih mưč phung dôk hlăm Thái, ih mưč phung dôk hlăm Mi, ih dlăng yơh. Hrơi adei tương lai ih, klei hdĭp ih, mâo lăn jik bruă ngă hma pla mơ̆ng tơr ôh, ih kĭn mâo ala lăn dơ̆ng pơ̆k sang. Thậm chí ih djai hrơi adei mơ̆ mâo anôk lăm ôh. Kâo lač kơ ih pô. Snăn Jrai News Free, kâo lŏ dơ̆ng mơdei mni lač jăk ih lu. Kơ ih pô đu, leh anăn bình luận leh kăm pha hlăm klei blŭ anei čang jih jang klei lar. Snăn mni jăk lu.